ikibuga cya politike mu Burundi ntako cifashe gute bigaragara ko umugambi uri ku butegetsi uri gukora ibishoboka byose kugira ngo wiharize urubuga rwa politike, gutyo ubona amahirwe yuko woba ari wo uri mu nzego wonyene. Kandi ivyo ntibabitanguye uno munsi, kuva muri 2020 ico gihe umugambwe uri ku butegetsi wari ugitwarwa n'urongoye igihugu uno munsi, wakoze ivyo ushobora vyose kugira ngo abatware bose kuva hasi gushika hejuru babe abo mu mugambwe CNDD-FDD. Uyu munsi rero kubera ko muri 2025 hazoba amatora y'abashinga amateka, ico tubona nuko bashaka ko inama nshinga amateka na nyenguzo amateka zokwiharizwa n'uwo mugambwe wonyene. Ibi ndabivuga kubera yuko nta wundi mugambwe numwe uri ku rubuga ubu kiretse CNDD-FDD. N'iyindi migambwe icuditse cyane na CNDD-FDD, hagize ugira icanegura baramutera igitsure gikomeye. Ahantu akarorero ubutwara mugambwe Kodebu, ejo bundi sinzi Twitter yanditse anegura uko ubutegetsi bwifashe, yaramaze iminsi mu buroko, agira amahirwe gusa yuko abantu bose bakomye induru nyabuna barahita baramurekura, ariko bari bamufunze ubona atacyo bamuziza mu by'ukuri. Ibi kandi anabivuga kuko umushikiranganje w'intwara yo hagati mu gihugu ashigikiranye n'akagwi k'abantu bashaka kwiyonkora ku mugambwe, yafashe ingingo ubwa mbere na mbere zitari mu bubasha bwiwe, nko kuvuga ngo aragwije n'ubusa ibyavuye mu ikoraniro kaminuza y'umugambwe. Ico nk'icyo gikorwa n'igisata kimwe mu bisata bya sentare nkuru y'igihugu. Aho naho nyene kugira ngo bafate ingingo nk'iyo, nuko iyo ngingo iba yateje umudugararo mu gihugu canke ikaba yohungabanya igihugu. Ingingo twari twafashe mu ikoraniro kaminuza ryo kuwa 12 z'ukwezi kwa gatatu, yaza ahubwo ishira mu ngiro ibwirizwa rigenga amakomine n'amaprovinsi ryatewe ku igikumu mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka, naryo rikaba rikura amaprovinsi ku gitigiri cya 18 kikayashira ku maprovinsi 5, amakomine akava ku 118 n'ibata 119 akaja ku makomine 42. Ivyo murumva yuko umushiranganje yakoresheje igikenye, akora n'ibitari mu bubasha bwiwe. Ivyo kandi nivyanditse mu ibwirizwa rigenga amatora. Uretse n'ivyo, uwo mushikiranganje nyene haciye iminsi mikeyi, itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu, yaciye afata iyindi ngingo ruhasha yo guhagarika ibikorwa vyose vy'umugambwe CNL. Iyo ngingo nayo kugira ngo ifatwe, umugambwe uba wateje wahungabanije umutekano w'abanyagihugu, canye uba uri gukora ibintu binyuranye n'umutekano w'igihugu, ibyo bita atteinte à la sûreté de l'État. Ivyo vyose nta kimwe vyabaye, nta kimwe cabaye. Kira noneho kugira ngo ufate igihano uhana ikosa ryakozwe, ntushobora guhana umuntu ngo wiketse ko byoshobora kugenda uko canke kuriya. Urumva rero yuko icuka ca politike muri make mu Burundi cifashe nabi. Ivyo rero ntibiteza imbere demokrasi na buhoro kandi ariyo abarundi bifuza kubamwo, nkuko n'abatware bigo baravuga ngo ni intwaro iva ku banyagihugu ikabasubirako. Mugabo bigaragara yuko ivyo ari ivyivugo mu bindi, ko mu vy'ukuri agateka k'umunyagihugu nkuko bivugwa mu ngingo ya 13 y'ibwirizwa shingiro ko gahonyangwa ukuri kwamye. Ibifise intango bigira n'iherezo. Je nizera yuko ukuri kuzotsinda ibinyoma,
k'umuco uzotsinda umwiza. Kazoza ka CNL rero mbona ari kazoza keza, kazoza gakomeye, kazoza abarundi banyotewe, kazotuma igihugu cy'u Burundi gisa naho kiri mwishayo, kizoshobora guhaguruka kigahagarara ku maguru yacu. Ikibazo si cyo kwicarana nabo, ikibazo ni cyo kurondera ineza y'umugambwe. Mbega bariko barondera ineza y'umugambwe? Ntushobora kuvuga ngo urondera ineza y'umugambwe uhakana ivy'umugambwe wapfunditse, kuko urwego rukuru rw'umugambwe ni ikoraniro kaminuza. Iryo riri hejuru y'umukuru w'umugambwe, riri hejuru y'ibiro bikuru, riri hejuru y'inzego zose. Abo bantu baragiyeyo bumvikana n'umushikiranganje ati ibi bintu byose bigwize n'ubusa, kuko umushikiranganje dukora ikoraniro kaminuza yaduhaye uruhusha. Abo bantu bari muri iryo koraniro kaminuza, abo bantu baraterera n'ivyiyumviro, ivyiyumviro bishigwa mu vyemejwe n'ikoraniro kaminuza. Urumva rero ntushobora kuvuga ikintu n'igikoshane cyacu ngo ugaruke ubesha abantu uri kurondera ineza y'umugambwe. Ikigeretse kuri ivyo bashaka tuganira nibiki? Ko tuja mu kwaha kwa CNDD-FDD, iyo ngingo nayo nyene yofatwa n'ikoraniro kaminuza. Nta bintu rero vy'akagwi k'abantu babiri batatu boje harya n'abandi harya ngo bari nivyo bariko barumvikana kuneze umugambwe. Nimba bemera yuko ikoraniro kaminuza ari rwego rukuru rw'umugambwe, nimba bafise ibibazo, uwo mushikiranganje nareke kwiteza utunyoni, natureke tugira ikoraniro kaminuza, hanyuma iryo koraniro kaminuza niryo rizotanga intumbero y'ivyokorwa n'ingene vyokorwa. Si wategeka ngo kuri ibi canke bo ngo bategeke ngo kuri ibikora biriya, kuko ivyo ariko barakora bariko barahonyanga amategeko y'umugambwe, nta kindi. Nta neza y'umugambwe rero barondera, bariko barondera ineza y'iwabo bwite n'ineza y'ababakoresha. Nacyari kuko inzira zose twageraje gucamwo umushikiranganje bafatanije aca vyanga. None wumva twogera gute? None hoho umushikiranganje kubuza ibikorwa ko bikorwa, umugambwe utakoze ikosa, wumva icyo gihugu cyo turimwo ari igihugu kimeze gute? Ngira ni washaka kubuhungabanya, ngira ni washaka kubuhungabanya, kuko abo bantu 10 n'inyankamugayo zikwiye igihugu cyose vy'ukuri bavuze ngo bashaka guhungabanya ubu mutekano, vyo nanirana. Mugabo siyo ntumbero. Umugambwe CNL twirinda inzira yose yotera ingorane abanyagihugu. Dushaka yuko amategeko akurikizwa uhereye ku ibwirizwa shingiro no kuyandi yose. Nimba rero umushikiranganje bimugoye gukurikiza ivyanditswe mu mategeko y'igihugu, nta hantu ramwe kwisi birakaboneka umuntu ahanirwa icyaha atakoze. Umugambwe utakoze ikosa uwuhana nkande? Mbega ko mbona abantu bashwana iyo baborewe. Uyu munsi none bogenda bagafata abantu barimo inzoga bose tibabashize mu munyororo kugira ngo ntihagire abantu bazoshwana, kugira ntihagire abantu bazokubitanira mu kabari. Mbega uyu munsi umuntu avyaye umwana hakageraho yo kwiyumvira ati uyu mwana arashaka kuba yosinda, arashaka kuba yoba igisuma, yoca afata uwo mwana akamuniga ngo nugwakinze ngo uwo muntu ntazamene inzu ya Murundi. Je nibaza yuko uwo mushikiranganje adashatse kwigira imana, uwo mutekano avuga wo hungabana, umugambwe CNL uri ku kivi, nibaza yuko niwe wenyene ashobora kuba yo bitahura, nta wundi muntu n'umwe yo bitahura. Umugambwe CNL n'umugambwe w'inyankamugayo. Umugambwe CNL urafise inzego ziburongoye. Umugambwe CNL uramutswa jewe. N'uwo mushikiranganje nubwo acakora ibinyuranye n'ivyo aravyemanga.
umukuru w'igihugu aravyemanga. Je nibaza rero yuko bakwiye kuja ingendo yabo ikwiye kujana n'ivyo bavuga, bemera yuko umugambwe CNL ndawurongoye, bemera ko umugambwe CNL ufise inzego kuva hasi gushika hejuru, nibima amatwi ako gakwi k'abantu 10 bareke umugambwe utunganya ibikorwa vyawo nkuko ubibona, nkuko uvyiyumvira, kuko ibikorwa canyamatati yoba hari azotora umuti, kuko umugambwe uri ku kivi. Mugabo mudashaka kwicarana ngo muvugane, mwotora umuti w'ingorane gute? Muri ako kagwi harimo abantu bitwa ngo bari bajejwe intara. Mu mategeko intara twayifata kwigizwe n'amaprovinsi n'imiburiburi 3. Abo bantu nta n'umunsi n'umwe bigeze bakoranya ikoraniro ry'intara. Muri iyo myaka yose bari bajejwe ayo mabanga. None ivyo batabikoze baca babituka jewe. Urumva ko bagararije kuva kare, mugabo babonye ko bahinyutse rero ubu baciye baja kwisunzu ry'inzu, ivyo bakora, ivyo biyumvira bagashaka kuvyitirira abandi. Kandi kubera yuko ivyo byose babikora kugira ngo umugambi ntutere imbere, bigaha inguvu ababakoresha, birumvikana yuko n'ubu bafatana mu nda kugira bashigikirane. Ariko nizera yuko bizohera busuri izina, umugambwe ugasubirana ijambo ugakora ibikorwa vyawo. Kuko nimba bemera ko demokrasi ihari mu Burundi, si umugambwe CNDD-FDD, si umukuru w'igihugu, si umushikiranganje naka agenera umugambwe uyu canke uriya abawurongora. Abanyamugambwe bonyene nibo bashiraho ababarongora. Ivyo rero ni ikoraniro kaminuza ry'umugambwe n'iryo ryo bidadanura, sugushaka kuyu canke kuriya kuri mwinyisho. Uburenganzira bwa bamwe n'abandi nibwubahirizwe, hanyuma ibintu bizofata inzira. Uyu munsi mwacafata nk'inyankamugayo harimo n'umfasoni Makurata. Ivyo bakora ubunyankamugayo basa n'ababwiyambuye. Hanyuma kandi ayo mabanga bitwaza bivanye n'amakosa bonyene bakoze, barahagaritswe vyifata kibanza muri ayo mabanga. Uyu munsi rero bariko bakora rero ivyo batarikuriwe, kandi bagakora n'ibintu nyene ubona ko ari ivy'umugararizo, ibintu vy'umugumuko, ngo barakuye uriya babakura nk'abandi. Barafise ubwo bubasha, barafise ubwo burenganzira. Muri ako kagwi harimo abantu bitwa ngo bari bajejwe intara. Mu mategeko intara twayifata kwigizwe n'amaprovinsi n'imiburiburi 3. Abo bantu nta n'umunsi n'umwe bigeze bakoranya ikoraniro ry'intara. Muri iyo myaka yose bari bajejwe ayo mabanga. None ivyo batabikoze baca babituka jewe. Urumva ko bagararije kuva kare, mugabo babonye ko bahinyutse rero ubu baciye baja kwisunzu ry'inzu, ivyo bakora, ivyo biyumvira bagashaka kuvyitirira abandi. Kandi kubera yuko ivyo byose babikora kugira ngo umugambi ntutere imbere, bigaha inguvu ababakoresha, birumvikana yuko n'ubu bafatana mu nda kugira bashigikirane. Ariko nizera yuko bizohera busuri izina, umugambwe ugasubirana ijambo ugakora ibikorwa vyawo. Kuko nimba bemera ko demokrasi ihari mu Burundi, si umugambwe CNDD-FDD, si umukuru w'igihugu, si umushikiranganje naka agenera umugambwe uyu canke uriya abawurongora. Abanyamugambwe bonyene nibo bashiraho ababarongora. Ivyo rero ni ikoraniro kaminuza ry'umugambwe n'iryo ryo bidadanura, sugushaka kuyu canke kuriya kuri mwinyisho. Uburenganzira bwa bamwe n'abandi nibwubahirizwe, hanyuma ibintu bizofata inzira. Ivyo bakora ubunyankamugayo basa n'ababwiyambuye. Hanyuma kandi ayo mabanga bitwaza bivanye n'amakosa bonyene bakoze, barahagaritswe
vyifata kibanza muri ayo mabanga. Uyu munsi rero bariko bakora rero ivyo batarikuriwe, kandi bagakora n'ibintu nyene ubona ko ari ivy'umugararizo, ibintu vy'umugumuko, ngo barakuye uyu barakuye uriya, babakura nk'abandi. Barafise ubwo bubasha, barafise ubwo burenganzira. Ntawo tumwanya ngo reka yumvira ibindi. Inzira ni imwe, iyo ntwaro niyumve yuko iriho kubw'abarundi, niyubahiriza amategeko, hanyuma bamwe bose bakore ivyo bahabwa bafitiye uburenganzira hisunzwe amategeko. Ibisigaye simenye ibanga, uwo mushikiranganje w'intwaro yo hagati ariwe yemerera imigambwe kubaho. Igihe kimwe turi mu biro vyiwe yatweretse umurundo we impapuro z'abantu basavye kwemererwa amashengero n'imigambwe, yavuze ngo nta yindi migambwe azokwemera ngo yiharire amazi. Urumva rero ntawo tumwanya ngo reka aja gufuruguta ivyo afuruguta, na cane cane ko ingingo umushikiranganje yafashe niza gahotoro, niza karenganyo, nta n'ububasha yari afise bwo kuzifata, naho yari kuba yozofatwa siwe yari kuzifata. Kira noneho rero umugambwe nta kosa na rimwe awagiriza, izo ngingo rero nta gaciro zifise, ahubwo kugira yitera iteka, atera iteka na leta arimwo, nafute ivyo yashize ku mukono, yikebuke. Kugwa birasanzwe, uguhera n'ivyo bibi, umuntu abwuye akivyukiranya, abantu bose bamukomera amashi, bamutera impundu. Sentare z'i Burundi, nibaza ko sentare z'i Burundi n'ukuri sinanirwa kurenganura abantu ku karimbi k'itongo. Urubanza rwa poritike sinibaza ko rwoborohera guca, ko baraguta umwanya, kandi kira noneho n'umukuru w'igihugu yama yavuze ko ubwo butungane bugwaye businzikaye. None woza ku muntu asinzikaye gushaka imfashanyo, agufashe gute, agufashe iki kandi agoyagoye? Ni ngorane. Ivyo nibisanzwe muri Afrika, ivyo turabimenyereye. N'uwo amatwa asumira hoba hari amarementanya ngo y'ibiroberi, ngo isoresore zahawe amafaranga zijabuka muri Kongo ngo zize ngo nabaroberi bango ba CNL. Mugabo ivyo vyose no gutumwanya. Muribuka muri 2020 byarashitse nk'ukunduko, tugeze mu matora, ibisabwa n'amategeko zose twabikoze, haca haduka kagwe kavuye mu isare karadefiye ku murango riva ngo ni biroberi. Ako bukeye babonye ko abantu bose bahinyuye ko ari yamayeri, ngo barabasuma bagiye kwiba impene. Okay, hadaciye na kabiri abandi bava ku mirimo aho bari harimo umwarimu yigisha mu Kivoga, baragenda nk'uko ndi bahenzwe nyene n'ababahenda, ngo bagiye kugira ibiroberi, ngo wifire ya mbere ngo kwagwasa, ngo banyagirize ko nabahaye ibigwanisho n'iki. Mugabo Imana yaragwanye, abasirikare b'igihugu bose babamenaguje amasasu, ico umuntu aragisimba. Rero muri ibi bintu vyacu vyo mu Burundi vy'iki, sino mu Burundi gusa, abagira intumbero mbi kuri ucanke kuriya ni benshi. Mugabo ibanga ry'uko umuntu aryama mw'ijoro mu gatondo akavyuka rizwi n'Imana. Ibivugwa, ibihwihwishwa ni vyinshi, mugabo ivyo ntibishobora kunca umutima. Igihe nzoba gishobora gutambuka nzotambuka, bidakunda naho urumva nta kundi. Mugabo iyo ngendo nabo bayigira canke bo kwifuza kuyigira, no bavunira akagohe basuzume mbega amarementanya yakabaye yose inyungu vyazaniye igihugu niyihe. Nibaza ko atayo. Hanyuma sinibaza ko ari naco gikuru, nuko dukumira ngo ntituje mu matora siwo muti w'ingorane zihari. 2020 barashatse ko bihariza ubutegetsi kuva hasi gushika hejuru. None uyu munsi vyifashe gute? Bovuga ko ababatobera ni bande? Hirya yeje umukuru w'inama nshinga amateka ari namuye ati
igihugu kinanijwe n'ibinebwe, igihugu kinanijwe n'abantu aho gukora baja kunywa ivyayi, baja kugira gute. None abo bantu sawa mugambwe wabo siyo babaha ubwo buzi. Mugabo turiko turavuga ati ubuzi babuha abatabukwiye ngo teri yosemo. Nizere yuko buhari hageze rero ko bikebuka bakumva yuko ibibazo igihugu gifise bikwiye kwicarirwa n'abarundi twese turi hamwe tukaraba ivyokorwa kugira ngo tuzamure igihugu gisa n'uko kiriko kibandanya kizama. Muri bibiri abarundi baricaye inyuma y'injyane nyinshi, amakungu arafasha, akarere karafasha, hari ibiganiro vy'Arusha, baragira ico bashitseko, reka mbere n'ivyakurikiye. Uyu munsi nibaza yuko uwoshaka gukinga neza amatati, nibaza yuko hari hageze ko abarundi bicarana n'amakungu agafasha, agahanura abashobora guhanurwa, kuko igihugu kucitiranya n'umugambwe kiretse ko bizotera ingorane gusumba nizo twakabayemo, nta ciza bishobora kuzovamo. Erega umurundi ari mu mahanga aguma ari umurundi. None ntibavutse kugira ngo babe abarundi bakorera igihugu cabo. Icopfa ni iki abo bantu batashe mu gihugu cabo bakagira iteka nitekane nk'abandi barundi bose? Icopfa ni iki? None nta bushobozi bafise bobo, nta bumenyi bafise boshobora guterera mu yubakwa ry'igihugu. Mugato sukubakumira. None uzoja kuzana abari hanze n'abari mu gihugu nabo uri kurabakumira. Hirya yejo twakumirana turabana amazuru, uyu munsi dukumirana turabana ngo imigambwe. Ngo bamwe gucara abavunye abandi sindabizi. None ivyo inyungu igihugu kiriko kirabironkamo niyi ko ibintu biguma vyunyuka, biguma biba nabi. Bimaze iki none kuguma muri iyo ngendo yo kuvangurana no kwigungirako? Nibaza yuko ico abarundi bari bapfunditse ko abarundi dukwiye gusabikanya ivy'igihugu. Nibaza ko tutosabikanya amagorwa gusa, n'ibindi byose twobisabikanya. Ineza y'igihugu ikaba ineza y'abarundi bose. Nimba leta itanze akazi igaha akazi ababishoboye, aho guha akazi abanyamigambwe canke abanyamugambwe, kuko biboneka yuko utari mu mugambwe uri ku butegetsi ko atakazi ushobora kuronka. Ivyo rero iyo ngwara ntawe ushobora kuyikiza, mugabo abantu bagiye hamwe bakavugana bagahanahana ivyiyumviro, iyo ngwara yokira. Sinamagaburanyama nk'uko babesha, oya namba. Kuko nimba ibwirizwa shingiro ryo muri 2005 ryavuga yuko abarose abashinga amateka 2% bashobora kuja muri leta, gukura mu iyo ngingo mu ibwirizwa shingiro ry'ubu ryo muri 2018 nibiha uburenganzira umukuru w'igihugu, nibiha uburenganzira abatware abari bo bose gukumira abandi. Kuko nk'akarorero ingingo ya 16 iravuga neza ko mwishingwa rya leta, aha twumve mwishingwa ry'inama shikiranganje tubivuge mu buryo bukumbure butomoye, yuko inama shikiranganje ibwirizwa kwibonwamwo n'abarundi bose. Kwibonwamwo n'abarundi bose bisigura iki? Nuko abari mu bugambwe bw'ubutegetsi uvuga ko watsinze amatora baba muri iyo nama shikiranganje, n'abandi barundi bakabamwe muri iyo nama shikiranganje. Uyu munsi siko biri. Ugiye mu ngingo y'140 nimba ntihenze, biravuze neza yuko mwigenwa mu mabanga akomeye mu bushikiranganje no mu buserukizi bw'igihugu mu makungu hisungwa ubutandukane bwa politike, ubutandukane bw'ibitsina, ubutandukane bw'intara n'ibindi. None uyu munsi niko biri.
siko biri namba. Urumva rero uguhonyanga amategeko ku batware uhereye ku bibwirizwa shingiro, umenga babigize umuco, babigize umugenzo, ivyo nivyo biriko birazana ingorane mu gihugu, ni navyo bituma bagira iyo ngendo y'ukurondera yuko baja mu matora bonyene, iyi ni migambwe bayizimanganye canke bayisambure, abemera kubayoboka bamenye ukuntu baza barabesha amakungu ngo burya ngo turi kumwe n'aba ngo n'ibiki, mugabo ubona neza ko atantumbero yo guteza imbere igihugu igaragara ihari. Icambere na mbere ni yuko abarundi batahura yuko abarundi tungana nkuko vyanditse mu bwirizwa shingiro mu ngingo ya 13 iravuga neza yuko abarundi tungana mu burenganzira no mu iteka. Ico uhereye ku mukuru w'igihugu na leta yiwe nibagitahura bakubahiriza umurundi wari we wese, izoba ari intambwe ya mbere. Intambwe igira kabiri no gutahura yuko amategeko sayo kuvugwa, amategeko nayo kugenderwako, nayo gushirwa mu ngiro. Ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi riremera yuko abarundi dushikiriza ivyiyumviro, riremera yuko abarundi tuba mu migambwe itandukanye. Ivyo nibavyubahirize. Umuntu niyavuga akebura ntibisakirego, bagenda ahubwo icabakebuye ko barabe mu buryo bushoboka bagikorereko, ahari ingorane bakosore. Ikigira gatatu, umurundi uwo ari we wese, ico ndamusaba natahure yuko kuba umurundi birengeye kwitwa umunaka, birarengeye kuba uwo mu bwoko ubu canke buriya, birarengeye ivyo kuba uwo mu ntara iyi canke iriya, birarengeye kuba uwo mu mugambwe ubu canke iriya canke idini canke ikindi kintu ico ari cyo cyose. Hanyuma leta tuyisabe kugivuga ngo ni umuvyeyi wa bose, nigaragaza ubwo buvyeyi, nifate abarundi bose co kimwe, ivyo gutonesha aba no gukumira abandi ibihagarike. Aho umuturama uzoheza uboneke. Ikindi naco nuko nituri igihugu cirebanga, ntituzoze turitwaza ngo twarikukiye ngo turigenga, noneho tugasanga turiko turarengera uburimbi abarundi bene wacu, gushika naho bamwe bangara, gushika naho bamwe bapfungwa ataco bazira, gushika naho abantu bagenda muri sentare bagatsinda imanza mugabo kurekurwa bikananirana. Ubutungane ni wo mushinge w'amahoro. Aho ubutungane bugoyagoye, amahoro aguma ari umugani, aguma ari indoto, kandi ahatari amahoro iterambere ntirishoboka. Abatware nibabeho batwarire bose, taravye ngo bashitse kuri ubwo butegetsi gute, nibatwarire bose, kandi bumve yuko bagwirizwa kuba abasuku b'igihugu, aho kurondera yuko igihugu kiba aricyo kibasukurira. Nayo kwizigitira ku butegetsi n'ubutegetsi bukomakomeye kuva kera dusomye muri kahise, ingoma zagiye zibaho zikomakomeye mugabo zikagira igihe zigahera. Nicyo bari ikintu gitangaje ko CNDD-FDD iva ku butegetsi, Iprona yaratwaye irava ku butegetsi, abami baratwaye barava ku butegetsi, no mu bindi bihugu nuko niko biri. Nta muntu rero yogira ubwoba bwo kuva ku butegetsi, ahubwo nibaza ko bashobora kugira ubwoba bwo kuva ku butegetsi bivanye n'uko ubwo butegetsi babukoresha. Aho naho bo kwikebuka ivy'amategeko ategekanya bakaba ari byo bisunga, aho kwisunga akarangamutima k'umugambwe wabo, kuko igihugu si umugambwe. Igihugu n'igihugu, imigambwe irabaho igahera, mugabo igihugu kikabandanya. Burundi buzoguma bwitwa Burundi,
nk'uko bwitwa Burundi butwagwa n'abami, bukitwa Burundi butwagwa n'umugambwe umwe yiprona, bukitwa Burundi butwawe na Frodebu, bukitwa Burundi butwawe n'inzego fata kibanza, bukitwa Burundi butwawe na CNDD-FDD, nihagera ko butwagwa n'ikindi n'abandi naho nyene buzokwitwa Uburundi, naho bwatwagwa n'abakoroni bwagumye ari Uburundi. Ivyo rero nibavyumve, intwaro kwibaho hanyuma igaheza ikiringo n'ibintu bisanzwe cyane. None ndiboraba mu bihugu bitandukanye tubangikanije, nta migambwe yatwaye hamigatwarura. None abo bantu nibariho mu mahoro, kuki bo bogira ubwoba ko kuva ku butegetsi kandi ari ibintu bisanzwe, kandi bemera ko demokrasi abanyagihugu aribo bashinga inzego, aribo bashiraho ababategeka. Nibashira imitima mu ndani, bumve yuko ikibereye ni gushiraho intahe ishize, bareke habihiganwa nk'uko ritegekanijwe n'amategeko, hanyuma ibizobaho twese tuzovyakira tubiyoboke, nta kindi. Mugabo umwe wese yakoresheje uburenganzira bwiwe.